3, 2, 1. Healthy and happy. Malaki yung kandila. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Maligayang bati, maligayang bati, maligayang, maligayang, maligayang bati. Happy birthday, Lita, I love you. Dear po, tita, sana po marami Sana po pang madami blessing pa na darating blessing, sa'yo. blessing. Sana po good health ka palagi. Sana po marami pang blessing na darating sa inyo ni Tito Akinori. Maraming po salamat sa mga tulong nyo rin po. Yun lang po, tita. Happy birthday. Happy birthday, Mami. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Tita Lovejoy. I Happy love birthday po, you. Tita Lovejoy. I love you, me. Happy birthday, Tita Lajo. I love you. Hi, Tita. Happy birthday. Bless you more and More good birthdays health. come. More birthdays going daw ta. Hello, Tita. You know, I'm the I love you. prettiest Meko you ever had. Happy birthday, tita. More birthdays ko. Di siya kalitok ta. Sige na. Merry birthday to ka. I love you. We love you. Titi, sinti ka lang ini mo. Happy birthday, Te. God bless. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, ate. Te, thank you sa lahat-lahat ng mga ginawa niyo po sa amin. Thank you for everything na nandyan ka palagi. Salamat sa kabutihan mo. Naway pagpalain ka palagi at naway gabayan ka palagi ng Diyos. Thank you, Te, and happy birthday. We love you. Enjoy your day. Hi ate, and happy birthday to you, and wish you a more birthday to come, and good health, and sana marami pang blessing darating sa buhay mo, and mag-iingat ka palagi dyan, kayo ni Kuya Akinori, and
Once again, and happy birthday to you. Sing si tita. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yay! Yay! Babay ka na, babay. Happy birthday, tita. Kamo. Happy birthday, ate. Bye-bye. Happy birthday, Ate Lovejoy. Thank you for all the support and being a blessing to us. Wish you more good health and more blessings to come for everyone. Thank you. Maging masaya ka sa araw ngayon. Salamat din sa mga suporta na binibigay mo sa amin at pati rin sa mga pamangkin mo. Salamat sa lahat ng ginawa mong kabaitan sa amin. Sana bigyan ka pa ng habang buhay at good health. Thank you, ate. I love you so much. Hi ate, happy birthday. Kahit tumatanda na tayo, saludo pa rin ako sa iyo dahil mukha ka pa rin. Habang tumatanda, lalo ka pa rin bumabata. Happy birthday ate, and more blessings to come. At thank you pala sa lahat-lahat ng mga kabutihan na binibigay niyo po sa akin pamilya, sa mga anak at kahit ano, lagi ka pa rin nakakaalalay sa amin. Salamat po talaga ng sobra dahil the best po kayo ate para sa amin. Salamat ate, and happy more birthday to come. See you. Happy birthday, T-Love. I love you. God bless. Salamat sa pasalubong. Salamat sa pag-adapt sa kuha. Love you. Happy birthday, Ate Lovejoy. God bless always. Hi, Te. Happy birthday. I wish you more birthdays to come and more blessings and of course good health. When you are to Te, I wish you nothing but the best. Happy birthday. I miss you, Te. Love you. Bye. やっほー、ティタジョイシャンだよ。お誕生日おめでとう。元気？シャン超元気。でね、今回、去年の11月ぐらいに引っ越したから遊びに来てね。シャンたち待ってます。めっちゃ待ってます。遊びに来てね。あとお誕生日おめでとう。次このから晩行きます。バイバイ。はい、ティタジョイ。Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Tita Joy. Happy birthday to you. Yay! 遊びに来てね。バイ。Happy birthday! Ingat din ha! じゃあねして。Tumit ito. バイバイ Hello guys, this is your day. Happy birthday, and I wish you more blessings in your life. Even sa mga trials in your life, na kaya mo nilaban ka. So, karon yun na nakuha ng mga aspirations sa inyong kinabuhi na hinay na ninyo na cross through or nakapot ang inyong mga dreams. So, padayon lang daan sa inyong panglawas karon, stay healthy, panglawas ng Lord, tabang mo kasi sa sa inyong partner, sa inyong ang family, you have I love you pa. I wish you a happy birthday. Wish you more blessings to come in your life. Good luck. Wish na ako na okay na yung transaction mo sa Philippines, kapag mo sa Japan, okay na yung transaction mo sa Philippines.
proud of you. More blessings. God bless you. Happy birthday. Ay, may buntag. Love, birthday ni mo karon nga kuan adlaw. Minaot ko nga ang imong pagtabang ni sa imong lula. Padayon o sa imong mga igsoon. Sa imong pagkabutan. Happy birthday! O unta, daghan ko nga katuigan maabot sa iyong birthday. Minaot ko nga di ka mausab tabang sa imong mga igsoon o sa imong lula. Kaya lang, happy birthday! Happy birthday! Hi ga. Happy birthday. Another year of fun-filled years with joy and happiness. Mag-wish ko sa imo gaog happy birthday. Hinaot unta nga padayon ang maayong panglawas, padayon ang joy sa imong kinabuhi, padayon ang mga maayong mga butang nakakaroon sa imong kinabuhi, padayon gihapon sa paghatag og kalipay sa imong pamilya, sa pagsagubang nimo sa mga problema sa imong pamilya. Pero kanang tanan ga blessed ka, enjoy ka sa among mga kinabuhi, tungod kay kung wa ka wala pud may happiness nga na introduce nimo dinhi sa amo. Salamat kaayo sa pagkamaayong tao, salamat kaayo sa paghatag nimo og maayong kinabuhi sa imong pamilya, bisan pa sa mga daghang kaayong problema nga na-under ko nimo sa imong kinabuhi. Laban lang adya. Wish you happy birthday. Pilagay imong edad ga? 43 ba? Salamat sa imong pag-abot dinhi sa among mga kinabuhi. Salamat sa mga kalipay nga gihatag nimo dinhi kanamo. Happy birthday. Happy birthday. Wish you well always and forever. Happy birthday, love. God bless. Unsay handa nato diha. Happy birthday, Lovejoy, my eldest daughter. Sana haba mong buhay mo at sana darating pa ang maraming blessing na darating sa iyo. God bless. Love you. Ay, birthday ka biro? Ito pa. Sige, happy birthday, love. Let's go. Happy birthday, love. Sige. Padata na rin po. Ay, birthday ka biro? Ito pa. Sige, happy birthday, love. Let's go. Happy birthday, Lovejoy! Happy birthday na. Happy birthday. Come on. Dungan. Lovejoy! Happy birthday, Lovejoy, ana. Okay. Happy birthday, Lovejoy. Lovejoy, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Lovejoy, sana maganda ang araw ng iyong kaarawan. More blessing to come, good health, and more what? More lalaki. Hindi. Enjoy life. Na? Kita-kits tayo sa Pilipinas. Na? Love you. Always ingat.
to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Hi, Bes. Happy birthday. Sana maging masaya ka sa birthday mo. At wish ko lagi, sana lagi kang healthy. At sana magkita tayo bago ka makabalik ng Japan. Ito regalo ko. Kaso nga lang, paano ko ipapadala? Ayan mo. Ay, pasensya na. Bawi ako next time. Di ako makapunta. Happy birthday! Advance happy Valentine's na din. Bye! ラブ誕生日おめでとう。